Channel Ensera enggau Jerita Tuai ditusun sereta dikeluarka Richard Dias anak Changgan. Ya, tabi menyadi. Selamat betemu lalu selamat pagi ngagai bala kitai semua. Nya alai aku meri beresai terima kasih ngagai bala kita lemai kemari lemai hari enam. Dua tusun dianjung aku iya nya tusun 30 eh tusun 31 enggau tusun 32. Bebendar amat kitai enda menyadi. Pelaba aku bisi mega sekeda udah nemu ensera junau kitai tu lama agi nyuk ujung ke agi. Nya alai ke pagi tu aku nyambung tusun 32 ngagai tusun ke 33. Aku ngelengka kita ba sentang sida tiga nya menyadi ngelawa menua Raja Geru. Terima kasih ngagai bala kita ke udah subscribe menyadi. Lalu nya mah pengelantang dalam ati aku meda subscribe kita majak betambah. Share mega link kitai tu uhh link youtube aku tu menyadi ambi semua orang bukai mega nemu. Ngagai bala terindu ka ensera junau aku nya mah sukung kita nya mah ke pengering ke pengelantang ati aku deka nembu ke ensera junau tu enggau penyamai ati enggau pengerindu nai enggau penyiru ku ngagai bala kita. Ngambika ku enda betangguh menyadi aku lalu nampung ba tusun ke 33. Nya meh tudah uncha ngunching ke mengkechit ngagai tulang perabung sida Raja Geru. Nyadi perengka tudah junau ke ditinggal ke junau debai tudah unching. Sama mega bai mengkechit ngagai tulang perabung nya ke atas kin. Nyadi seduai ke mengkechit ngagai tulang perabung nya tadi endang udah dibacha seduai semua utai menyadi. Laban seduai iya ulih ngelempung ke tubuh diri empu ngambi ke kaki seduai enda dedinga orang redup lebuh seduai ke ngeregah ke diri empu. Nya meh seduai meda bala sedadu jejaga Raja Geru amat nyu baka ulat mayuh. Sida nya endang ngadang magang-memagang sida iya laban sida meda penatai Junau endang enda disangka. Nya meh bala jejaga nya tadi udah ngubu diri empu ba tisi pintu kuta din. Sekeda nyebelah tanju. Teserap dini endur. Tak semina perabung din menadai orang, pia ku jaku. Nya meh tudah Uncha enggau Unching ke bejalai nengah tulang perabung nya menyadi. Nama tegetap ati seduai iya laban ngira sida semina sida tiga aja. Dia deh Uncha lalu nelai Unching lebuh ke bejalai. Bejimat tua adi. Tulang perabung dia. Kebak tua tulang perabung endur tua ngulihka unggal junau. Pia deh ku jaku. Nya bedatai seduai ba tengah-tengah tulang perabung. Dia Uncha lalu nyungkit atap tanya nya deh atap tebelian nya dia ngambi ke ulih mansut ngelepas tudah junau. Iya meh ulih setengan tubuh nurun ba entang lubang nya tadi baru seduai iya ngetu ke tadi empu muka atap nya. Dia duai nurun. Tudah Junau lalu tepeda ke seduai dua nya menyadi datai. Uncha nguncha lalu muka mega nama nya sangkar besi ke endur orang ngurung Junau. Nai, nasit amat seduai datai enggal. Aku dalam ati udah enda nyamai aku. Nangi ke seduai enda nemu aku ke dikurung ra ditu. Nya meh tudah Uncha lalu madah anang irau unggal nama kami duai agi bedau. Sepengudah nya, nya meh sida tiga lalu beradu masuk ngepan perengka diri empu laban endang ka napi munsuh ke ngemayuh-mayuh nya. Sida tiga endang nemu. Nya meh tudah Unching lalu nangkin nama nya nyua ke tangkin ilang keling ngagai Uncha. Aka laban nuan tuai ketua. Ilang apai tu kena nuan. Pia aku ngena ilang aku empu endang nyabur chundur kedang aku ke diberi aku ngagai Akih Junau. Nya alai kena aku nyabur aku akih laban nya endang udah ipak ke tulang enggau pengering tubuh aku. Pia ga tudah ku jaku tudah Unching. Nyadi tudah Unching lalu madah ngagai Junau. Nyadi baju aka Uncha nya akih Junau. Suak nuan ngagai aka Uncha. Nuan ngena baju apai kami duai. Anang nuan irau ti nuan nadai baju. Pia deh ku jaku. Nya meh tudah Junau lalu madah au ga baju seduai aku semina nginjau aja. Tudah Uncha lalu masuk ke baju iya menyadi. Nya alai diatu ilang keling udah ba jari Uncha lalu nyabur chundur kedang udah mulai kediri empu ngagai jari tudah Unching. Nya menggi Junau dalam ati iya, Aku tu enda entu patut ngena baju siti tu. Pia deh ku jaku iya berunding laban iya beratika baju ke desua ke uncha nya tadi enda entu ngipak ke ba tubuh iya. Alit iya beratika baju nya. Nemu kita menyadi nya baju keling enda tau dipeguna ke orang sengapa baju nya. Dipasuk ke baju nya enggai enda umbas ba iya. Besai ba tudah Junau. Nya ku utai ke nyadi. Laban enda sengapa orang tau ngena baju keling menyadi. Enda semua orang ulih. Munyi ku aku ba tusun ke sehari nya. Nya meh seduai nya menyadi enda entu nyamai ati. Laban enti enda ulih masuk ke baju nya, reti nya inya segi nadai dinding tubuh iya ngelaban orang menua nya, pia ku jaku. Iya enda ngawa ga tekena dih baka nya meh nya menyadi, ku seduai iya. Ti iya besai anang aja iya mit. Uji ke kena. Nya anang baju apai kami duai. Kena aja. Udah nya perati ke baru ga. Tudah Junau tu laban nyabur. Ke pinjau ke Unching ngagai Junau. Udah dambi Unching. Nai. Nuan nadai ga utai dikena unggal kena bepantap tajah ngelaban munsuh. Bekeni ku kitai tiga tu. Pia deh ku jaku. Nai. Ilang nerabang kumbai nuan kena anu aka. Nya ilang apai suah kena junau ga enti baka nya. Au ku jaku. Nya mesua ke ngagai junau mega ilang tudah keling nya menyadi. Tang bepenanggul baru ga. Laban ilang keling endang enda tau dipeguna ke orang bukai semina peturun iya aja ulih nguna. Enda alah sintak tudah junau. Ilang keling nya. Ni ka da sintak enda ga pansut, ka da sintak enda ga pansut. Enda alah da tarit iya, enda alah da chabut iya. Nya meh meda ke baka nya seduai dua nya menyadi ngasai ke junau tu endang enda patut nguna utai apai iya. Nya meh tudah uncha lalu nepu. Ilang nya tadi ba temilah iya adat puchau ke ilang nya ngambi balik nyadi mit. Enda ibuh kena meh ilang apai ti beketu. Enda ulih kena orang bukai. Pia deh ku jaku. Nyadi nuan akih Junau laban nuan nadai utai kemisi nuan enda tau jauh ari kami duai. Pengawa ke patut dikereja nuan diatu akih nya. Pala aki enggau ini deh nya. Nya ke dipegai nuan diatu. Nya debai nuan. Tanchang pala seduai dua nya betubuh. Anang nyerara diri empu ari pala nya. Kini tunga kami duai kia ke nuan. Kini tunga ke nuai duai musin kia mega nuan. Pia ko jaku pekat tudah uncha. Au menyadi. Au. Pia deh ku jaku. Lebuh maya tudah Junau tu kesal ati, merati ke diri empu ke nadai dinding bulu. Nya maya ngasai ke tungkin ba tisi tubuh iya menyadi ada begetar, begegar maya nya. Nya iya ma ga junau tu. Engka tusah kitai ka nyebut nama kebuah iya enda muka tungkin iya menyadi. Enda chukup junau tu pu. Ukai nadai perengka junau nya. Bisi. Enda nama utai ke nadai iya. Baju bai iya ari ada bisi, ilang bai iya ari ada bisi. Tanya mengka mengkawai empai maya iya nguna. Anang lama kitai tiga enggal. Nurun kitai tiga. Tak ari tulang perabung tu meh kitai tiga nurun ke tengah rumah kitu. Apuh. Aka iga kitai tiga nyau ari bilik. Nah keni ka nyadi. Unggal junau tu ke dikira tua. Tua ulih metua mekechit. Unggal junau dini nya ulih. Iya ke dikira tua. Ka penda belumah belubah kitai tiga endang niti rumah. Pia deh ku jaku encha. Ada nurun sida tiga menyadi nya beba tangga bilik besai endang bisi orang jaga tubuh lima dia. Nyadi tudah junau entudi ke seduai dua nya madi. Ada nurun tudah uncha dulu. Ada mekechit iya menyadi lalu mumpung pala bala jejaga nya ke dia. Unching mega baka nya. Mumpung pala taja pepumpung nya tadi udu tang seduai bejimat begadai. Enggai ke orang ke nyu chapuh riuh napat ke seduai da bilik. Nya metudah junau. Lalu ngemai nanchang pala aki enggau ini iya ngena wi ke bisi dia ada desan tudah junau tanchang ke iya ba tubuh iya. Laban enggai ke pala nya teringkas lepas ari tubuh iya. Junau endang nadai utai dikena meh nya menyadi. Nya meh sida tiga menyadi nyelalu ngelawa bilik besai ka mansut dirimpu keruai. Sebedau sida tiga mansut ke terimpu keruai, sida tiga dulu beberap. Uncha lalu bejaku. Munyi tu jaku Uncha. Menyadi aku Unching. Nyema ke bisi utai ke nyadi ba pengidup aku udah tu. Kingat ke kala ke tua kala udah ada begulai sama begulai idup ba dunya tu. Tu meh penguji dunya menyadi. Nyamdika pekenang nyadika pengingat kitai kala begulai. Ngagai nuan mega unggal junau. Ke sema ke bisi utai ke nyadi ba tubuh aku. Kingat ke menyadi. Laban tu endang sigi udah purih pantis. Kitai patut betulung dalam semua pengidup, enda milih ke nya idup tauka mati. Nya alai, sebedau kitai tiga berambunka nyawa, lesi bebadi. Tu meh pendiau kitai ke Iban enda tau enda betulung dalam semua pengidup. Laban pengidup semina Petara aja ulih nentuka iya. Enda tau surut, enda tau takut. Enti kitai ka mujur dalam pengidup. Pia mega tudah unching lalu merap aka iya uncha meh nya menyadi. Chukup sinu ninga aka iya uncha. Laban nya keterubah iya ninga aka iya uncha nyebut utai munyi nya. Dia unching lalu bejaku mega nyaut aka iya uncha. Aka, terima kasih ke mentas nuan lama tu. Enti sema aku ke tisi mega aka. Ukai ke tanda aku nyerah alah. Tang tu meh pengidup tua. Endang udah diagih ka apai indai tua. Endang nulung mandung anak mensia kelebih agi anak Iban dalam semua pengidup. Unggal-unggal junau ti sema kami duai aka aku ke tisi ba pengidup ke sekali tu. Kingat ku enggau junau anang enda nulung bansa Iban ke dudi hari ila laban pengidup kitai sigi patut nulung orang. Darah kitai ke kering ke berani enda tau dibasau enggau utai ke enda manah ngambika pengidup kitai endang meruan belama-lama iya. Nya meh tudah Junau ninga dua iku nya menyadi nya ke bejaku iya chukup sinu. Ketegal pengidup iya dua iku menyadi nya berambun ke nyawa. Sapa enda meh dua iku nya menyadi. Nama alai kebuah dua iku nya menyadi baka nya. Enda berasai Junau lalu ngelabuh kai mata. Iya ngenang pengidup diri empu ke chukup merinsa. Iya selalu ngemerinsa orang dalam pengidup. Nya alai, enti nunda ke dalam ati iya nadai siku orang tau bebadi tau lesi dalam pejalai iya nya. Enti sumpah nya segi bisa semina tau ngelawa tubuh iya aja. Udah nya iya lalu bejaku bedanji munyi tu ngagai duai nya menyadi. Unggal. Terima kasih unggal. Sema ke nadai chara aku ka malas budi seduai di unggal. Aku bedanji ngagai seduai. Duai endang enda disagi aku mati. Biar aku mati. Tang seduai enda ada sagi aku mati. Seduai chukup manah chukup mentas ngagai aku. Dalam ati aku ngumbai seduai di menyadi aku ke amat amat. Aku meda gaya meda mua seduai menyadi sigi enda ada sagi aku mati. Biar aku mati. Aku sigi enda ngasuh seduai mati. Angkat kitai tiga menyadi. Sama kitai. Sama mupuk ngelaban orang tu. Anang alah semengat kitai tiga. Bejimat kitai tiga. Udah nya sida tiga menyadi lalu beberap. Beberap sida iya. Lebuh maya sida tiga ke beberap, guntur lalu bemunyi menyadi maya nya. Engka nya nanda ke aki sedi sida Jemuring Gading endang meda pendiau uchu iya maya nya. Laban uchu iya endang uchu ke dikesayau ke iya tiga iku manuk sabung sida Keling Kumang ari Panggau Libau benung napi utai ke baka nya. Engka mega dalam ati tudah Jemuring Gading anang irau uchu. Aku bisi meda. Aku bisi ngemata. Ko semengat. Ngarap ke sida tiga nadai nama-nama dalam pengidup dalam penguji napi menua munsuh ke chukup bisa menua nya menyadi. Sepengudah sida tiga ke beberap nya meh sida tiga lalu muka begadai. Pintu nuju ngagai ruai orang di menua Raja Geru. Nya alai menyadi leka kitai dulu sida tiga ke nuju ruai Raja Geru. Kitai ngenang orang di Panggau Libau meh nya. Nyadi tudah Kumang laban iya ke ngembuan tali ati ke chukup enda ulih disema kitai ngena leka jaku. Dia iya berasai sinu ninga jaku Telian. Tiga iku nya menyadi lebuh sida tiga ke besatup beberap pangan diri. Enda berasai ai mata Kumang lalu neritik iya nangi ke anak iya tiga iku nya napi pemedis. Deh nya baru iya ngangau enggau jampat ngangau ke Keling laki iya empu laban iya nangi Enggai ke sida tiga nya bulih pemedis. Ninga Kumang penyerarat ngangau nya tudah Keling lalu belanda. Nama wai? Bisi penusah anak tua diatu wai sida tiga nya. Enti kitai enda ulih datai nyaup bekeni ku chara ke debai nuan meh nya wai. Engka icha sida tiga iya ulih muntang agi. Betachah ngelaban bala munsuh ba menua nya. Nya meninga Kumang munyi nya menyadi dia Keling enda jugau iya lalu ngangau ke semua pungka berani ba ba menua Panggau Libau. Ada belanda tudah Keling ngagai sadau sida lalu nanggung tajau pesaka endang dek sayau ke sida iya. Besai tajau nya menyadi nang tujuh pemerap mensia. Ada tanggung desan iya ngelawa tanju meh nya. Nya mekilat lalu labuh beguntur nyepar lebuh iya mansut ke tajau iya nya. Dia Keling lalu madah ngagai semua pugu berani di Panggau Libau bepegai jari nunga meling tajau nya menyadi. Ni, laban iya nemu bala anak iya diatu benung napi penusah, napi penguji. Semua sida Keling. Sida Bungai Bungai Nuing, sida Laja, sida Pungga. Sida Bulan Menyimbang. Ni sida bukai endang dikelandik endang orang ke pandai dalam kayau matak serang. Ada dikangau ke magang. Maya nya mega Kumang lalu ngangau ngena tali ati ngasuh Kemping Padi datai ari menua Sebayan. Oh nadai pengelama tudah Kemping Padi lu ngenatai keterimpu ke Panggau Libau. Iya mega lalu bepegai jari begulai enggau bala orang Panggau Libau. Ada dikebak sida tutup tajau nya menyadi dia sida berati ke meda anak sida iya benung ba menua orang Raja Geru di baruh din. Endang dipeda sida iya ari mulut tajau nya laban tajau segi besai. Lebuh sida ke pegai jari, semua puchau semua jampi endang dibacha memagang. Kena sida iya sama bela betulung. Mandung anak sida iya ke benung betachah di baruh din, Junau, Uncha enggau Unching. Benung laban ribu bala Raja Geru ke ditulung Bunsu Jelu. Ke sekali tu orang Panggau Libau enda ulih nulung, enda ulih mandung mantu sida iya. Tang semina ngena chara tu. Chara ke enda kala dikena sida di Panggau Libau iya nya nyerang ari atas nyin. Kitai enda nemu menyadi keni ku sida lagi nulung sida tiga ke dibaruh din laban orang Panggau Libau endang enda kala ngelawa menua nya. Eii. Keja ku iya menyadi. Nya meh tudah Keling lalu megai semua jari semua menyadi iya dia. Dia iya lalu bejaku. Kitai orang Panggau Libau endang enda kala dulu mungkal nanjal menua orang. Tang laban Junau segi purih pedih bala kitai. Reti nya menua orang tu udah mungkal nanjal menua kitai dulu. Purih kitai. Nya alai kitai pungka berani orang Panggau Libau endang ati endang ke disebut orang. Anang takut, anang nangi. Begempung ati kitai betulung mandung anak kitai ke benung nyabung nyawa di menua munsuh. Ke ila ila ke diatu kitai anang enda besatu ati laban enti kitai besaup ati semua utai ke tusah tau nyadi mudah. Semua utai ke nekul semua utai ke nanggul ulih sukul kitai magang-magang magang. Laban kitai tu orang Panggau Libau endang orang beberita endang orang benama endang orang ke tampak. Nadai mensia enda nemu kitai orang Panggau Libau. Endang segi kering endang segi berantu. Nya alai ngarap ke anak kitai manuk sabung kitai tiga iku nya ulih nachah ke menua orang la ke sida iya belajar. La ke sida bepenti udah tu badu mungkal kitai orang menua Panggau Libau. Nya meh pengudah Keling mengkang ngengkah ke jaku nya menyadi lalu manjung semua orang Panggau Libau ada begugu munyi menua menyadi mangka kebung langit di Panggau Libau. Nyentuk ke ulih didinga uncha. Dedinga Unching enggau Junau de baruh din. Reti nya sida tiga nya menyadi nemu orang de Panggau Libau diatu endang benung mereti ke sida tiga keka ngelaban achah ke menua munsuh. A ninga panjung orang de Panggau Libau anyu ngebung gelangit din nya meh sida tiga lalu muka pintu ruai menyadi lalu engkechit tudah uncha nachah ke bala munsuh nya dia. Pantap kiba pantap kanan bala munsuh nyebaka semut ngelawa tudah uncha pia mega tudah unching. An berdayau tudah unching menyadi nya mia megai nyabur chundur kedang ai nya. A bebendar iya bepantap nyu betiki nya nyerendit sekeda nya tadi kena alah pantap iya. Mantap mantap seduai dua nya menyadi tudah junau laban iya ke. Nama nya megai pala aki enggau ini iya taja iya nadai perengka iya mega numbuk penumbuk. Ui kering mega junau menyadi dipantap ditumbuk orang ngena sangkuh munsuh enda nama nya enda ngabi ke tubuh iya. Liat tubuh junau. Nya meda tubuh junau keliat baka nya nya seduai menyadi nya tadi arap. Dalam ati seduai berantu ga Junau tu. Nya alai seduai lalu ngenyauh kediri empu mega Junau laban nya enda alah kelalu semak sida tiga ada depelung ke bala munsuh menyadi. Oh nyu ba mua-mua sida nya dia. Darah bala sedadu Raja Gelu enda nemu ku agi eh Raja Geru. Amat perenchit ba menua nya dia. Amat bendar sida bepantap nyadi nya baru teruai nya. Pa mayuh orang. Meda ke baka nya, aku agi adi din ketanyu ka aku, pia ku Encha. Nyadi di Junau, anang enda bejimat. Pegai manah-manah kepala aki ini nya. Nya meh tudah Uncha lalu nikau keterimpu ngagai tuju tugung orang mayuh da tanju din menyadi. Tudah Junau baka nya mega nikau keterimpu nitih kaka iya Uncha. Tudah Unching agi bedau ba ruai bepantap enggau bala Raja Geru nya dia. Nya meh tudah Raja Geru ke bediri degi ba tengah tanju. Bedau iya menyadi. Iya agi beratika bala sedadu ngelaban tiga iku orang ke chukup berantu dipeda iya. Iya enda ngadang unchang enggau unching bisi. Sekumbang tudah uncha ke tu bepantap ba tanju dia, amat nyudah dat begegar menua Raja Geru gasak sida tiga nya ngasak ke bala munsuh menyadi. Nya meh tudah ati Junau bisi ati sinu iya meda seduai dua nya madi ngenachah ngelaban orang ngena. Ilang kediri empu tang iya ngena jari. Nya meh terebut iya. Tudah sangkuh orang nya ke kena iya ngerejang tubuh orang bukai. Ada rebut iya sangkuh orang rejang iya ngagai tubuh bala nama aja jaga Raja Geru. Puu makin nya mayuh dibunuh makin nya mayuh datai agi. Ba dinga nyeru Raja Geru menyadi dinga sida meh nya puu begugu langit. Laban Raja Geru endang ditulung antu menyadi antu kuasa semua jelu-jelu ba menua nya. Amat beteguyat kayu menua nya menyadi. Ha. Nya meh semua pengajih kuasa bala jelu tetama ngagai bala sedadu sida magang. Pei pedis amat sida tiga nya menyadi. Ada bepantap sida sehari hari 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 pantap idup baru pantap idup baru bala jelu nyadi apu ku jaku. Nyu nadai peda nyadi mensia sekeda nya menyadi macham jelu ke pansut lebuh sida ke bepantap. Nya meh tudah unching lalu nyurut kediri empu iya ngelawa aka uncha nyurut nyurut apu aka. Kada tu alah kitai tiga ka. Ei anang munyi nya adi, laban aja. Pupuk. Pia ku jaku. Meda orang ke mayuh amat baka nya nya meh sida Panggau Libau majak nyut teketap ati menyadi. Kada alah sida tiga nya menyadi. Empai nya Raja Geru empai disatu. Meda ke baka nya. Nya meh tudah Junau. Amat tak idan Junau menyadi enda liat ati iya. Ni, tak getar-getar-getar Junau meh nya meda utai kena alah tetapi sida tiga menyadi makin lama makin mayuh agi orang. Nyepi terimpu ke getap-getap-getap ati nya meh tudah tungkin iya lalu begegar mega nitih ke Junau ada dibuka iya tungkin nya menyadi nya iya meda baju iya dia dalam nya. Ke dibungkus indai iya. Apu, ku iya, bisi baju aku tu pia. Enda iya ngelama tu nemu diri empu ke bisi baju. Ada pasuk ke junau baju nya menyadi peda lalu perenching tubuh junau. Naka iya pengering. Endang tak sebaka-baka enggau uncha enggau unching meh nya. Mesai tubuh iya penyigat enggau pengering. Nya meh tudah Junau lalu belanda mansang ngagai tugung bala mayuh ke napan ngerapat dua iku nya menyadi. Ada dijengkau dipangka dijengkau dipangka kia baka ke ngelaban orang lebuh ke ngambi pala aki ngini suba. Ni amat terdak magang orang dipangka ke Junau nya meh seduai uncha enggau unching nyu. Nya nyu ngenung seduai meda pangka tudah Junau. Apu. Raya pengering Junau. Meh nya laban ati udah kudi menyadi. Nyadi tudah uncha enggau unching endang amat bebendar tang seduai nyudah lembut tulang menyadi maya nya. Lembut amat tulang seduai iya. Tegasak ke orang endang hari pagi tadi tu nyuka lemai. Lama sida betachah. Nya meh tudah kumang lalu nyepu. Ada disepu kia rampang pinang ngelawa mua tajau. Ngambi ke manuk sabung seduai dua iku nya uncha enggau unching. Endang tetap tulang. Enda ngeri. Nadai medis ngambi seduai enda ikak. Bala sida Keling sida Bungai Nuing pemanjung mega baru bala pungka berani di Panggau Libau menyadi mechah gugu kebung langit sida iya menua di Panggau Libau dia kena meransang. Junau uncha enggau Unching maya nya laban sida meda sida tiga nya bepenanggul amat. Akai deh menyadi. Ngai, muzik kitai udah datai endang awak kitai nyambung baru udah tu lagi menyadi au. Haa enti aja kitai tusun ke dudi tu sida benung betachah. Terima kasih menyadi ku mupuk dulu menyadi. Agi ka kitai ninga. Bah endang awak mupuk dulu aku.